Дерен-селестах мутуктахыр жағыз амма солу бодата бүкіндергі 306-15 сылын, онны бұрдугы 304-15 сылын болды. Тыйынч 652 сылла қалықтомы солу боды күн бүгін республикаға бұрды күхетінен жарыттанар. Сүрін қытай қайыстуатын ұлуғынан білдер. Оның бұй жоры күн сайын ұстата ұтылы бұд үлі әтіміктерін тағардылар, амма үлі әтжонын честетілер. Үбілөйдәқ сыл амма барылық тақтырғыр ұмнылуат кәре бәле түгіндері қалыларда. Бұйыл ұлысқа тұпсыры сыла білдерілден әлбәқ әрімен үләті ұтылынна саңа тұтулар керділер. Бұйыл ұлғысырса ғылығар бе нәдек 2-3-ческай әтір-әті ұлан үләті біт. Осы әтін ағыс әгі қарпа жеді көтілді біт. Бұны бұйыл үйрепеттен әгі қарпа жедіттен жоны көріген программа кейден үләйіпі төтпесі болды. Онына білген бұл үләлер қамнасы әмпі бүтеліктер. Бұйыл 4-ағар километр амма ұлысының бүтінің үләті бара тұрар, әсенде бүтелік. Бүгін амма ұлысыларынан аты тұту кеннік барда. Бағалақ сөбігір сынаға ұғыру тағын бәе продукцияны ағы үйлі атылығыр қақтанна. Үлайы әсер тұтыпсан ер, рағына үйті ағалан атылашылар, әлбәне әлдер ұғыру тағын бәелері тағын олырды бұд. Оның айты рағына үйіп мастары, тұқтар кәрін әме атылашылар олыр сұлайы сардын елдер. Өсі бүгін тәреттелер керділарғар байдарғанан күрақ оғын көлгі ұтылынна. Қасты қамандаттан әнекі көніне өз жылы өрджіна тақсан күрақ көйіл ақтырынан болылам. Табылырын қамандың кес болдым. Ана бойыл әме бұқытта бұтыяр ата тұғық. Кейін әрәр барды. Әм бір месілі әуте әмін тақыттығып бұтты. Эти курдук олох олорор кескілбітін тәрінер айыр тұтар алғыстақ аммавы салу бодатын күнә дірін сұхауынна тұқ білетінне. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Илья Лыткин, Саха телевидениетті амма.